Koridorı vlasti programası efirdä, saygılı seyircilär. Bän hepsinizi selämneerim. İsteerim açıklamaa, ani bu programanın süresindä biz açıklêêrız o başarıları, problemaları hem soruşları, angıları dalgalandırêrlar diil sade Moldova devletinin yaşayannarını, ama bütün Gagauziyanın, bütün regionun yaşayannarını da. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Beşalma küüyün primarı Valeriy Moj. Valeriy İvanıç, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Saa olun. Valeriy İvanıç, ilk sırada isteerim sölemää, saa olasınız, ani kablettiniz bizim teklifimizi da buldunuz vakıt gelmää. Çünkü biz çoktan sizinnän bu formatta buluşmadık. Sanêrım, ani toplandılar soruşlar, angılarını biz büün açıklayacez bizim seyircilerä hem Beşalma küüyün yaşayannarına da. Valeriy İvanıç, yaklaşêrlar sonuna 4 yıl, nicä siz bulunêrsınız primarlık işindä, görevindä. Ama öncä isteerim sölemää, ani bu sizin üçüncü göreviniz şansora, 12 yıl sıra vardır, siz primarlık yapêrsınız Beşalma küüyündä. Büün bakarak geeri o yıllara, o çeketmeyä, 12 yıl geeri, var mı nicä nışannayasınız nesoysa işleri, angıları, deyelim, pek zor sizä verildilär, angılarının çözülmesindä vardı çok problema, ama siz başa çıktınız? Saa olun, ani çaardınız büünkü bizä burayı. Bän, da, geçti 12 yıl, nicä biz 11-inci yılda ayırıldıydılar seftä, o yıldan bu yana dooru insan bir üç serä ayırdı beni bu uura. Biz barabar hepsi sizinnän bilä yaptık, çok proektlär yaptık bizim küüdä. Ayırmaa, ani birkaç hem zor proektlär. Bän sanêrım, ani ilk naşı, bence, ilk naşı fikirimä geldi, o bizim proekt, o bizim uşak başçasının proekti. Bizdä vardı vakıt, taa ileri bizdä vardı, açan bän çekettim işlemää, iki uşak başçası. Bunnarın ikisi dä bulunardı bölä zdaniyada, neredä orada o diildi yapılı, ani uşaklar orada, yaş, neysä, üürensinnär orada da. Orada bizdä bir erdä hem iyärdilär, hem zanятия yapardılar, hem soyunardılar, hem yatardılar. Da bän 11-inci yılda açan çekettik, biz ozaman taa gördük, ani orada pek büük problemalar vardı. Da bizdä vardı bir zdaniye, angısı bizim uşak başçasıydı vakıdında. Ama sora kapandı, 90-ıncı yıllarda kapandı da çok yıllar o durduydu, bir iki etajlan bir zdaniye. Da büündän büün, demäk, dekabrın 2015-inci yılda düşündük ölä, ne istettik, ani çekettirmää bu işi dä. O pek zordu, biz onu yaptık. Yaptık onu 3 yıl. 3 yıl gitti bizdä строительство tarafı uşak başçasına. Biz onu açtık, o uşak başçasını, oktyabrda 2018-inci yılda. Bunu hem bir, ilk var nicä sölemää, o proekt, angısı zordu, paalıydı pek tä. Çok lääzım oldu oraya kufet koymaa da, çok vakıt oraya koyuldu da. İlk o büük proekt, angısı bizdä zor oldu. No büünkü gündä biz gördük, büün küüyün yaşayanı kim geler dä görer bizdä nasıl uşak başçası. Bu oldu ki nicä büünkü gündä yok, utanmêêrız, ani var bizdä uşak başçası. Büün var nicä karşılamaa любой musaafiri dä göstermää onu. Oldu bir pek gözäl uşak başçası. Şindi ötää dooru da biz hep yapêrız, nicä deniler, eni evä geldiynän hepsi, çeketmedä hepsi vardı. A şindi yavaş-yavaş hep ötää dooru da yaptık orada çok işlär dä, angısında büünkü gündä уже gösterileriz. Taa var bir-iki işlär, которые şindi yapêrız da ötää dooru. Te bu ilk proekt, angısı bizim hem zordu, наверное, hem onu, diil mi, pek çok gitti oraya vakıt, hem dä düşünmäk çok oraya gitti. Bu ilk proekt. İkinci proekt, var nicä sölemää, bizim bu yollarlan. Yollarlan. Bizim yollar, bizim küü bulunêr bir tarafta. Da bizim uliţa Lenina bizim dä bir prosto uurda bulunardı. Da vardı bizdä çok problemamız, ani prosto hava, kana bizä sordu, gelsin transportlar da, istämärdilär hiçbirisi getirmää, даже uşaklara produkţiya da hiçbir şey, prosto yollardılar. Da biz koyduk niyetimizä ozaman da, ani çeketmää yavaş-yavaş yapmaa bizim bu uliţa Lenini, koymaa asfalt. Biz çekettik onu ilk serä, bän 2016-ncı yılda da çekettik bizim ţentrdan, bizim rayon Varika, hepsi biler, Varikaya dooru çekettik. Üülen tarafına dooru. Üülen tarafına dooru. Sora bizdä, biz yaklaştık исполнительный komitet, bizä verdilär genä bir büük, onnar da verdilär büük yardım, bizä verdilär 8 milion. Da biz yaptık, asfaltlık yaptık. küüyä bizim sapmaa deyni trasa M3-dän yaptık, taa bizim garajlar oraya kadar yaptık, büük 3 kilometra. Şindi öteyä dooru da yapêrız uje, neysä, южный tarafı, южный tarafa dooru yapêrız, Kongaz tarafına. Kongaz tarafına gideriz yavaş, orada yapêrız da bu. Te bu da bir proekt, o o kadar zorluydu, diil, ne kadar o büük paralıydı. Pek o paalı çıkêr yol yapmak, biz savaşêrız, ani yaptırın uje savaşêrız bu biyaz varianttan çekilmää bir tarafa, zerä biz sanêrız, biyaz varianttan yapêrız, şebönkanı daadêrız, o 2-3 yıla. 2-3 yıldan sora bilä hemdän o yolu yapmaa. Şindi savaşêrız, sayın asfalttan koymaa da, yapmaa bizdä olsun центральный uliţası, bizdä olsun bütünnän neysä te asfalt. Te bu yıl da genä işi olacek bir parça asfalt, genä yapacez, savaşêrız da bu proekti dä neysä başarlamaa öteyä dooru. Ara sokaklarında yapıldı mı şey? Ara sokaklarında biz taa şindi yaptık, taa çok yaptık da bu sklonnarda yaptık. Ani yapmaa deyni белый variant yapêrız. Te söleyim, белый variant biz yapêrız, ani annarkan, ani olacek 3-4 yıla, bir sumlям olacek genä. Da o şindi şey hepsi kuvvetini koyêrız, ani yapmaa ilkin bizim центральный uliţayı, sora da uje çeketmää aralara koymaa. Var erlerdä var, neredä yakışêr koymaa bruşçatka yakışık, neredä yakışık asfalt koymaa. Lääzım onu da uje düşünecez, onu da öteyä dooru yapmaa. Trotuarları her erdä koyduk, te центральный uliţada te koyduk. Kaldı öteyä dooru, te nicä gider asfalt bizdä, biz srazu koyêrız, trotuarları da koyêrız te. То есть, bölä yavaş-yavaş, parça-parça biz yapêrız te. Bu proekt bitki proektlerin naş var nicä genä ölä neysä etmää, biz büvet proekti biz yaptık. Büvet proekti için biz biraz taa sora lafedecez. Bän isteerim burada taa bir soruşum, angısı baalı 12 yıllıklan. Sizin görevinizdä bulunmaklan, o zaman, açan siz 12 yıl geeri o seftä oldunuz primar, siz bütün primar korpusunda en genç primarların arasında sizdiniz. Sizä destek taa yaşlı primarların tarafından oldu mu? Nasaat kimdän alabildiniz? Çünkü bir genç olan, angısı gelmiş, angısını seçmişlär, bişey bilmeer, annamêêr, ne soy, nicä, ona kim yardımcı olabilir? Bizdä bu institut, bu kuvet institutu büün kaavi mi durêr? Karşı çıkêrlar mı primarlar gençlerä? Bän çeketmää deyni primarlık işlemää, bän işledim biraz taa 4 yıl primariyaya kadar. Bän çok, bän sanardım, ani uje çok işlär bilerim te. Ama açan beni ayırdılar primar, bän annadım, ani biz çok işlär bilmeeriz, потому что açan biz çekettik içindän hepsini annamaa. To zordu pek, pek zordu. No bän büün büük saa ol isteerim sölemää kendi kolegalarıma, yandakı küülendän. Bän yoktur te 12 yılda, bän даже büün dä biz var nicä açalım telefonu, sorêrım te. Deyni hepsini yok nicä bilmää. Var neredä küüdä bir soruşu açmışlar, bizdä taa açılmêêr. Biz sora ederiz, üüreneriz kolegalardan, bu naşı, nicä yapmaa bunu taa dooru, taa islää. Kolegalar bana zvonit ederlär, sorêrlar. Bu taraflan bän pek sevinerim, ani te bu bizdä komanda bizim vardı primarlar. Te 11-inci yıldan bir dä yoktur taa bir dä benim kolegam, ani sölesin, ani yardım etmeyecek, ili sölämeyecek, nicä yapmaa bunu. Bu taraflan bizdä hiç yoktu problemamız da, bana kolay oldu girmää. Vakıt gitti bir, bir buçuk yıl kadar girmää oraya, üürenmää, naşı, nicä te, no bu iş bän pek büük saa ol isteerim sölemää, потому что var benim kolegalarım işlärdi o zaman üçüncü, dördüncü sozıvda, onnar, adamnar bilerlär taa islää bu soruşları. Bileyim, büündän-büün var işlär, даже biz dä bilmeeriz. Var adamnar, onnar da sorêrlar, var taa gençlär bizdän, bendän dä var gençlär. Onnar nasaat için gelerlär. Da, şindi onnar sorêrlar. То есть, bän pek sevinerim, ani var bizdä bölä bir komanda, которая biz işledik dä bu 12-nci yıl işleeriz, bilä barabar, yok hiç bu problema. Bir karışmêêr ne politika, ne bişey. Biz kendimiz açıp telefonu, lafederiz, soruşları hepsini açıklêêrız da. Primar görevindä var nicä sölemää, siz şansora aksakalsınız. Nu, erken sölemää kadar. Nu, var bir şık, bir şık zanaat, saldık bir şık, üürendik bir nersä. Nu, nicä bizdä söleer, bütün yaşamak biz üüreneriz. Var komanda dediniz siz dä, bana büün meraklı, bu komanda küüyün içindä var mı? Küüyün nasaatı, küüyün nasaat öndercilii, küüyün deputatı, siz baalantıyı tutêrsınız mı? Ne kadar sıkı bu baalantı hem bir problema peydalandıynan küüdä, ne kadar bilä toplanıp da açıklêêrsınız o problemaları? Bän bu tarafı var nicä söleyim açık, ani bizdä burada hiç yok probleması. Bizdä ne sovetniklän, ne dä deputatlan, bizdä var annaşmak. Bän vardır çok şey biz çok erdä söledik. Açan da var annaşmak aylän içindä, o zaman o aylä gider ileri. Açan var annaşmak küüyün içindä, neredä annaşılêr deputat, primar, sovetniklär, aktivisti küüyün dä. То bizdä то любой вопросу, любой soruşu biz var nicä açıklayalım da onu düşünüp tä bilä, nicä onu yapmaa. Bizdä vardı bir var hepsi dä bekim başka türlü bakmaa bir voproza, bir problemamıza. Nu, açan bizdä gelän lääzım beş almaa deyni, biz oturup da lafederiz. Bu taraftan bizdä te 12-ci yıl yok problemamız, büündän büün deputatlan, sovetniklärlän, var nicä zasedaniedä buluşmaa, var nicä neofiţialno oturup da lafedelim, annaşalım, nicä, nasıl taa islää bu voprozu kapamaa. Bu sora açan uje toplanêrız, biz uje o voprozu açıklêêrız da, srazu da bulêrız sora nasıl çıkmaa ondan. Valeriy İvanıç, dördüncü, üçüncü sıra, dördüncü yıl yaklaşêr kendi sonuna. Güzä Gagauziyada erli organnarına olaceklar seçimnär. Bu dört yılın süresindä siz etiştirdiniz mi gerçeklemää hepsini, neyi adadıydınız küüyün yaşayannarına? Neleri adadınız, bekim başlayalım bundan. Da. Bizdä dört yıl geeri, açan bizdä seçimnärdilär, biz vardı plannar, biz yaptık предвыборный bir nestä bizimdi. Bir programa. Programamızı yaptık da. O programadan biz koyduyduk, bän o zaman için altı punkt kadar koyduyduk, edi. Biz çok koymadıydık o zaman da. Ani yakışsın deyni, onu yapmaa deyni. Bizdä onnardan oldu dört punkt oldu da. Var işlär, angısını biz yapamadık da. Angısını yapamadınız? Bizdä vardı orada bir programası, futbolnıy polye bizim. Onu yapmaa, onu biz çekettik, biz orada yaptık, bir zdanie yaptık. Nu, naş bizim fikirimizdä vardı, ani yapmaa orada islää oturmaa, ограждение yapmaa, onu biz taa yapamadık da. Büün sölemää, neçin olmadı, o, наверное, benim tarafımdan dooru olmayacek, поэтому biz büün yapamadık, buluştuum insannan, bän onnara annadêrım, söleyim dä, insan, biz annattıynan, neçin naş insan da annêêr bu işleri. Zordu bir şık vakıtlar, bitki bir-iki yıl bizdä bir şık oldu problemamız. Nu, var çok işlär, angısında yoktular o programada, angısını biz o zaman düşünmädik dä yapmaa. Ama açan işlär gün-gündän çıkêr eni problemalar, angısını lääzım da açıklamaa şindi, büün dä. Da biz o problemaları da açıkladık. Da, demäk, hepsi olmadı, no var naş oldu, ani orada yoktu da. Biz bu sport meydanı için taa lafedecez programanın süresindä, ama şindi isteerim biraz problemalar için lafedelim. 2022-ci hem 2023-cü yıl, onnar gerçektän zor yıllar. Zor yıllar bütün Moldova devletinin yaşayannarına deyni, kär bütün dünneyä deyni, çünkü biz bileriz, ani gaza paalar, şafka paalar, imäk mallarına paalar, hepsicii paalandılar. İnsana gerçektän zor kendi aylelerini bakmaa, kär zor durumda bulunêrlar o insannar, angıları yalnız yaşêêrlar, angılarına yok kim yardım etsin. Bendä burada peydalanêr soruş: Beşalma küüyünün öndercilii bu insannara yardım elini bu kışın uzattı mı? Hem taa bir soruşum burada baalı. Güzün, 2022-ci yılın güz aylarında hükümet verdi bölä bir karar, ani hepsi primariyalar yakacak versinnär pensionerlara kış için. Siz bu programayı gerçekleyebildiniz mi? Bän, наверное, ilk çekecäm ikinci vopros, soruştan, ştob dooru işitmää. Bizdä bu yıl, 2022-ci, bu yıl 2023-cü yılı bizdän gosudarstvo, insan ödeyip dä bizä verdilär 40 kvadrometr odun. Biz lääzım annayalım, bizdä var 500-ün üstünä, poçti 600 pensioner, bizä verdilär sade 40 kvadrometr odun. Ani naşı bizä söledilär, naşı umutlandırdılar insan, bizdä aldıydılar spisokları da, ani herbir pensioner, angısı zor bulunêrdı, ani zor vakıtta bulunêr, angısında yok neredän, ani vereceklär üçär kvadrometra, bu iş olmadı. Bizdä, söleyim, taa 40 kvadrometr odun verildi. İnsan 600 kişi. 600 kişinin arasında. Biz annayız sora, ani o, onu var nicä sölemää, poçti bişey verilmedi. Da bu probleması bizdä pek zordu. İlk soruşa sölemää deyni, biz söledik, bizdä bu yıl oldu bir ölä bir возможность, bizdä bir предприятие bizim, ani var küüdä dä, vardı, onda sattılar alma. Başçaları. Başçaları almadan da. Da o adam düşündülär, ani onu lääzım köklemää orasını da. Orada vardı bizdä 25 ektar kadar ne alma tarafı. Da biz ölä yaklaştık onnara soruşlan, ani yapmaa ölä, ani insana, biz o almaları getirelim insana evä. Da insan ödeyecek naşı lääzım kadar. Biz geldik bir annaşmaa geldik, o bizdä çıktı. He, biz verdik dä 800 evä, 800 evä biz verdik, herbir evä biz verdik dä 25-är fidan alma. Herbir. Biz bakmadık, var mı evdä pensioner mi, yok mu. Herbir evä, te naşı bizdä kim geldi, 800 evä biz verdik 25-är fidan, alma fidanı. O azdı. Orada var, hepsicii o çıkacek beki 1,5 sklada metra o er beş gündä. Ama hepsinä daattınız. Ama hepsicinä verdik, savaştık, ani bir şikayettä bu insana yardım olmaz. Biz annêêrız, ani situaţiya pek zordu. İnsan var, neredä, beki var gençlär işleerlär, var ihtärlar, neredä işlämeerlär. A büün gazı da ödemää, açan daje olsun o skidkasını, ani yapardılar 12 ley, o da paalıdı. Babuçka onu ödämeyecekti. A lääzım soba yaksın lääzım, insan lääzım naşey imää yapsın da. Pek zordu. Pek zor vardı. Biz verdik 800, nu, ancak da, вот, olsun taa 2000 kişi, hepsini alacaklar. İnsan görer, ani yıl-yıldan taa zor. Bizim ţenalar kalkêrlar. A insana, nasıl şindi ilk yaz, ama şu insan uje şindi büün çeketti yaklaşmaa, ani yok mu odun, ani alacek uje güzä deyni, taa şindän çeketti bu işi düşünmää, pensionerlär yaklaşêrlar şindi, ani yakışarsa, nasıl yardım etsin dä, şindän almaa da beklememää güzü, insannar, ani olacek pek zor şindi eni güzä. Primariyada var mı çıkış bu duruma? Var mı rezervalar, bilmeerim, neredän alacenız, ne düşünersiniz yapmaa? Bizdä şindi büünkü vakıtta gider, bizim vardı bir küçük uçastok bizim, orada vardı paklamaktı. Biz onu başardık, bu günnerdä uje başardık da biz genä vereriz insannara, pensionerlär burada vereriz. No az onnar, onnar hepsi lääzım annasın, no, bu küçük uçastoklar kendi primariya yakışmayacek hepsicinä versin dä pensionerlär. İnsan kayıl büün ödemää parasını da. Hepsini kayıl, sän de bulun bana odun da getirin bana. Var neredä satêrlar, no onnar da ţenaları gayet büüktü. Pek büüktü. Biz savaşêrız bulmaa, neredän şindi, ani bizdä şindi büün verdiler, onnar yapêr kvadrometrası 500 ley. Biz sän koyduk o kadar, biz kendimiz o 500 ley, da biz onu kendimiz dä getireriz, taa onu albayına da boşaldêrız. Biz savaşmêêrız orada almaa, kazanmaa naşey. Sän insan ani getirmää, te bu bizim naşey zatratlar oldu, o insan onu da ödesin dä. Valeriy İvanıç, sölediniz, ani küüdä 600 pensioner var. Bana meraklı cümnä asistentlerin işi nesoy geçiriler? Eter mi insannar? Kaç insan işleerlär büün küüdä, angıları bu pensionerlara yardımcı olêr? Bizdä üç var. Etiştirilärlär mi 600 insana? Bizdä var, şindi söleyecäm, bizdä var üç soţialnıy rabotnik tä. Onnar bizdä, bizim kanunnara görä, onnara lääzım olsun 10 kişi, bir kişilä baksın 10 kişi. 30 kişi bakêr. 30 kişi. Biz savaşêrız sora ilkindän aşağı sora, ani kimin yok hiç yok uşakları da. Var, yok hiç uşakları da biz o insannarı aldılar. Bizdä var şindi insan, angısına var, angısına uşakları gittilär da uje yok, çok yıllar yoktu. Da uje çıkmêêrlar sväzä da pek, neysä, kaldılar yalnızlar da. Onnara savaşêrız yardım etmää. No biz annêêrız, bizdä büün var şindi, bendä taa masada var taa dört zayavleniya, angısı insannar yalvarêrlar, gelsin soţialnıy rabotnik onnara, insannar deerlär, bizä diil lääzım büük işlär, ama lääzım хотя бы ekmek getirsinnär, bizä ilaç alsınnar, bizim şautlu ödesinnär gazı. То есть insannar beki evin dolayına kadar, kendinä kadar yapêrlar, ama te buraya çıkmaa, naşey yapmaa deyni zor onnara da. Da şindi var te genä zayavleniya bizdä var, ama bu insannara şindi zeedä yakışmêêr da, bilmeerim, şindi olacek bizim sovet olacek. Bu günnerdä dä düşünecez, naşey yapmaa ötää dooru, var. Çoyunda çok problema var, ani uşakları çoyunda gitti burada. Uşak başçalarının hem şkolaların işi için isteerim biraz lafetmää. Siz açıkladınız o proekti, angısı gerçeklendi uşak başçasında, ama bän isteerim sölemää, ani taa bir büük proekt büün gerçeklener uşak başçasının teritoriyasında, dooru mu bän annadım? Bu naturanın energiyasını kullanmak, güneş panelleri koyulêrlar uşak başçasına. Hem isteerim biraz durgunalım bu proektä. Neredän finanslanêr bu proekt, kaç para edecek bu proekt, ne zaman başarılacek hem bitki bitkiyä Beşalma küüyü tarayacek mı, taradacek mı bu proektin gerçeklenmesindän? Bizdä şindi büünkü gündä gider bu proekt, biz çekettik onu uje yavaş-yavaş yapêrız o proekti. Bizdä oldu ilk stadiya, biz çekettik uje. Biz onu çekettik martta, bu yıl martında. Şindi yavaş-yavaş o proekt bizdä gider. O bizdä proekt bütün 1,5 milion leyädi. Orada bizdä 90 kilovat moşnostlä şavka. Birkaç yıl geeri biz, söleyim dooru, daje beki bu bölä proekt için düşünmeyecektik. Vardı bizdä ozaman şavk, vardı bizdä gaz. Ozaman ţenalar diil dä büüktü. Diil yoktu o kadar büük problemamızdı. No bitki biz gördük dä bu iki yılda naşı oldu, bizdä problemamız oldu. Da düşündük ölä bir yazmaa bir proekti. Bizdä vardı bizim правительством bir proekt запущен, европейское, Satul European, европейское село. Da bu düşündük, ani yazmaa bölä bir proekti. Neçin istedik uşak başçasında deyni, o bizdä hem büük bir er, neredä bizdä gider çok gaz gider, şau gider çok, su gider, o hepsi, o çok harcanêr oraya. Da düşündük ölä, ani yazmaa ölä bir proekti, ani koymaa oraya солнечные панели. Bu proekti bizim geçti. Bizdä geçti proekti, büün gider, te birinci söledim, уже gider realizaţiyası. Bän sanêrım, ani bu proektä olacek çok yardım bizä deyni, primariyaya deyni. Neçin? Bän şindi söleyecäm. Bizdä orada, te bän dä söledim, 90 kilovatlık. Bizim uşak başçası o kadar her saat yok, o kadar harcamêêr. Naş biz yakışacek zeedesini, biz onu verecez geeri bizim Premier Enerji sitä. Ona verelim, naş, bizim naş harcanêr, biz dä naş vereriz orayı. Yılda bir şey yapılêr orada rasçotlar. Da naş biz verdiysek zeedä, o proekti biz ne istedi, bizä verdiler o ili para, ili şauk verdiler. Da biz ozaman yakışık onu diil sade uşak başçasında, ama var nicä naş primariyanın uurunda var. Dom kulturam, primariyam, bibliotekam, te o uurlara harcamaa o şauku. Bän sanêrım, ani bu proekt pek islää. Bizim primariya orayı harcadı, sayêrım, yapmaa проектно-сметная dokumentaţiyası. O 50 bin, 50 bin ley. Biz çok orayı harcamadık. Da 1,5 milyon da te bizä yardım olêr fondlan te. Bän sanêrım, ani biz savaşêrız onu o proekti iyün-iyül başarlamaa, da biz görecez, srazu görecez kendi ilk rezultatlarımızı. Bizä saalık sebebi son koylar deyni, bizdä şindi orada ısınêrız biz gazlan. Если islää olarsa hepsicii, biz srazu alacez eni başka kotellar, angısı şauklan ısınêr, da biz ısıtmaa уже şauklan yakışsın. Bizä buradan şauk olacek taa ucuz da. Valeriy İvanıç, lafederäk ısıtmak sistemaları için, bana meraklı, alalım uşak başçasını örnek gibi. 2021-ci yılda ne kadar harcanardı para ısıtmak sistemasına gaza, hem 2023-cü yılın çeketmesinä kadar bu kışa ne kadar harcandı? Biz bileriz, ani çoyu primariyalarda peydalandı problema, ani bücetä koyulmadılar o finanslar, verilmedilär, sora eklenmedilär paralar da çoyu primariyalar kaldılar bölä zor bir durumda. Beşalmada nesoy durum, hem bölä bir перерасчёт deyelim, hükümet tarafından, bücet tarafından oldu mu kaplamaa deyni bu harçları uşak başçasında, şkolada? Bücettä açan yapılardı 22-ci yıla deyni, biz koyduyduk, nicä vardı, nicä biz eski paalara görä. Eski paalara görä. Da bizdä ilk yazın, yazın yoktu o kadar büük потребление. Açan geldi oktäbr, biz çekettik уже şauk. Çok, taa çok gitmää, açan gaz çekettik yakmaa. Biz esapladık, bizdä oktäbrdän dekabrä kadar biz elcä bakmaa 21-ci yılda hem dä 22-ci yılda biz üç katlına zeedelettik dä. Biz ozaman harcadık 30 bin, şindi harcadık 90 bin. 90 bin. Biz annêêrsın, bizim bücettä ozaman prosto yoktu o para, biz düşünmedik, ani var nicä ölä olsun büük neysä. Da biz çekettik, bizä lääzım oldu almaa başka erlerdän dä. Neredä bizdä vardı ekonomiya, neredä vardı, düşündük, ani burada уже var nicä bu yıl remontu yapmamaa o kadar, burada bir taa az harcamaa, te bunu yapmamaa da, ani toplamaa da bizim uşak başçasında olsun, sıcak olsun te. Nu, çıktık biz bu iştän, açan уже yaptık, açan bu yılkı, уже bücet biz уже düşündük, yaptık. Bizdä büünkü gündä dä uşak başçasında sıcak, hep yanêr отопление, hepsicii var, taa söndürmedik. Düşündük, ani taa bir, burada bir havalar bir taa serin gösterer, taa bir yakacez gazda. Finans eter. Finans, пока savaşêrız finansı, biz annêêrsın, ona, ani uşak üşüdüynän, bizdä öbür günü uşak gelmeyecek, o hastalanacek da gelmeyecek. O için biz savaşêrız, ani uşak gelsin, başka erdän bekim biraz azaltmaa, no buradan olsun sıcak deyni. Valeriy İvanıç, ilerlederäk uşakların temasını hem gençlerin temasını, bän isteerim sportlan biraz durgunmaa. Sölediniz, ani plannarda vardı ozaman seçim programanızda stadionu yapmaa, ama oldu ölä, olmadı kolaylıklar gerçeklemää bu proekti, ama bän isteerim biraz durgunmaa. Sovet vakıdından taa Beşalma küüyü anılardı onunnan, ani bizim küüyümüzdä en büük sport kompleks vardı. Başka dolayı küülerdä bölä bir arhitektura, bu kadar büük sport kompleks yoktu bir erdä. Beşalma küüyündä en büüktü, ama sovet vakıdının daalmasından sora daaldı binalar da. Bän bilerim, ani vardı denemeklär erli kuvetlerin tarafından yazmaa nesoysa proektleri, danışmaa halklararası partnörlara yardım için, ani enidän getirmää ii bir hala bu sport kompleksini, çünkü büün, ne dä demesinnär, elbetki, insan azalêr küüdä, ama uşakların sayısı büün küüdä çok. Beşalmaya gittiynän görersin. Şkoladan uşaklar çıkêrlar, uşak başçasından gençlär var. Uşaklar çekilerlär sporta, hem bu sportları, sport başarılarını biz göreriz dä. Olêrlar türlü olaylar, türlü yortular küülerdä, hem bir dä yortu, bän sanêrım, ani küüdä yok, ani geçmesin serbest güreşsiz. Uşaklar büün aktiv zanaatlanêrlar. Bu proekt, ne düşünersiniz bu proekt için, hem büün neredä zanaatlanêrlar uşaklar sportlan, var mı lääzımnı koşullar, sıcaa olsun, şavkı olsun, erlär döşeli, sıcak olsunnar? Dooru sölediniz, ani bizdä var, bizim Beşalma küüdä var bir sportivnıy kompleks, angısı hem büüktü bizim bu bizim dolayın küüyü yoktu, burada dolayında yoktu. Onu zor vakıtlarda onu biraz bıraktıydılar, bir şey yapılmadıydı, bir 30 yıl kadar o durdu, hiçbir şey yapılmadı. Biz açan geldiydik, taa ozaman çekettik düşünmää bu, nasıl bu soruşu kapamaa, nasıl çekettirmää, bizdä var uşaklar, bizdä var büün futbolnıy polä mini, ama açık erdä te. Orada ya, islää hava ka yakışêr, prost hava ka yakışmêêr te. Bizdä şindi var borba, yok neredä uşaklar, bizdä yok açan taa uşak başçası, onu orada yapardılar. Sora uşak başçası açıldı, uşaklar kaldılar genä dışarda. Geçtilär dom kultura. Sora bizdä lääzım yapmaa sekţiya po voleybolu, genä yok neredä. Da bizdä orada var bir sportivnıy kompleksta var bir büük pomeşçeniye, o üstänki tarafta, insannar hepsi onu bilerlär. Biz o pomeşçeniye çekettik yavaş-yavaş yapmaa. Biz bitki uje bir 5 yıl bu soruşu kaldırêrız, barabar deputatlan kaldırêrız, barabar sovetniklän, ani te o soruşu açmaa da yapmaa oracıını. Biz обращаться olduk, даже TİKA gittilär, oraya обращаться olduk da, обращаться olduk posolstvo, ani yardım etsinnär. No biz çekettik, biz beklämeeriz onnardan, naşey onnar bizä yardım edecek, biz çekettik kendimizdän dä. Biz yavaş-yavaş çekettik, biz orada ilkindän naşey yaptık, biz diiştirdik hepsi pençerleri orada, koyduk plastikovıy pençerleri, onu ilkindän yaptık. Sora da geçti yıl bizdä açıldı filial sportivnıy şkolı, borba. Bizdä lääzım uşaklar neredäsä zanaatlansınnar. Da, zanaatlansınnar. Da ilkindän kış tarafı biz bulduk onnar bizim okulda, orada bulunêrlar. Bizdä şindi büün biz geçti yılkı 2022-nci yılda местное положение koyduk uurlarını, 290 bin koyduk o sportivnıy kompleksa, zala. Orada var bizdä bir sţena vardı, biz o sţenayı bütünnä kapadık da, utepleniye yaptık, hem yukarıdan, hem aşaadan yaptık. Büünkü gündä çekettilär orada yapmaa отделочные работы, boyêrlar. Da saalıksaydı, uje öbür afta uşaklar gideceklär oraya da, orada uje yapaceklar занятие по борьбе. То есть biz şindi bu bitti, bu yıl bizim naşey lääzım yapmaa orada te. Biz onu başaracez, bir afta kadar olacek hazır te. Da uşaklar yakışaceklar orada yapsınnar. Bizdä orada, nicä bän söledim, 30 yıl kadar bir şey yoktu, bizdä orada şavk ta yoktu. Biz poka aldık, komşulardan aldık şavk. Şindi biz yaştık, fenosa açtık bu soruşu. Verdilär bizä техусловиеyı. Şindi çekettik bu voprosu da açıklamaa, geçirmää orada şavk. Biz annêêrsan orada ısıtmaa kadar biz gazlan kendimizi gerämeyecez dä, no bizdä şavklan. Nicä biz o şindi koyêrız uşak başçasında, to valkalarsa oradan ekonomiya, biz yakışık bir dä onu koyalım. Ani şavklan ısıtmaa biraz o pomeşçeniyeleri. То есть yavaş-yavaş biz yapêrız. Bizdä şindi orada var uje koyuldu voleybolnıy ploşadka, deyni setka vardı. Şindi bizdä kaldı hem büük problema orada kalêr. Üç probleması. Örtü dä var orada, bir sıra remont yapmaa. Ama hem büük problema, это polları. Orada pollar beton. Orada lääzım naşey yapmaa, ani olsun kolay düşüp tä bu sakatlanmamaa, hem dä duvarlarlan kaldı vopros. Nu, biz yavaş-yavaş, demäk, yaklaştık kendi dostlarımıza. Bän sanêrım, ani onnar naşey, naşey yakışık yardım etsinnär. Biz kendi tarafımızda durgunmayacez, öteyä dooru yapacez da. Ani saalıklan uşaklar şindi uje öbür afta çekeceklär orada заниматься olmaa. Yavaş-yavaş hepsi bizim sekţiyalar naşey var küüdä, yavaş-yavaş geçirmää oraya. Biz gözledecez bu soruşu da, sanêrım, ani bizim siiredicilerä dä açan açılış yapacınız, biz gidip gösterecez, çünkü bu gerçektän önemli bir problema. İlerlederäk gençlerin temasını, Bana büün meraklı, Beşalma küüyünün delikannıları vakıdı neredä geçirerlär? İlerdän vardılar diskotekalar herbir küülerdä, ama şindi zamandaş vakıdında telefonnarın hem internetin peydalanmasınnan zamandaş uşaklar bilmeerlär, ne o diskoteka, neredä uşaklar geçirilerlär. Var mı parklar dinnenmää deyni, tertiplenerlär mi bu parklar dinnenmää deyni uşaklara, hem ne kadar sık büün Beşalma küüyünün delikannıları parka çıkıp oturêrlar, dostlarınnan lafederlär. Bu büük acı bizim var, bizim herbir küüdä. Ani uşaklar uje hepsi, biz ileri buluşup alay edärdik. Şindi görersän, gençlär buluşêrlar telefonnarda. Açêrlar telefonu da biri-birlerinnän lafederlär. Telefonnan yazêrlar orada biri-birlerinä telefonu. Kaybeder bu, nicä sölemää, dialog biri-birinnän. Da, dialog biri-birinnän kaybeder. Ne kadar okula giderlär, te orada da gelmiş, geldin evä, genä srazu telefonnarda oturêrlar. Bu problemamız küüdä dä, herbir küüdä var. Te bizdä bu büünkü günä var taa diskoteka. Bizdä var, angısı işleer, diskoteka var te. Bizdä var orada parkovaya zona, prямо diskotekanın önündä. Biz her sık avşamnar çıkêrız, göreriz. Var bizim, bän pek sevinerim, ani uşaklar bizim çıkêrlar. Biz orada geçti yıl yaptık bir büük bir besedka yaptık te. Yaptık bir proektçik, biz genä bir proekttän yardım ettilär bizä. Da yaptık bir büük besedka. O, orada neredä yakışêr, o birkaç var masa içindä örtülü. Neredä yakışêr, gençlär gelerlär. Biz şindi göreriz, sora geler, analar geler, uşaklarınnan oturêrlar, lafederlär orada, kim ne isteer pek islää, ilä da lafederlär orada, ne isteerlär. Var bizdä orada parkta bizdä var detskaya ploşadka, sportivnaya ploşadka var. Bizdä var orada fontan bizim, angısı işleer. Çıkıp da orada insannar var, çoyu dinnenerlär. En büük fontan Gagauziyada, isteerim sölemää. En büük fontan, da, Gagauziyada, angısı işleer, hepsi islää. Bunu ilerletmää deyni, bunu deyni biz şindi yazdık, geçti yıl yazdıydık bir proekt. Diil bir büük proekt, 300 binnik bir proekt yazdıydık. Biz şindi çekettik bizim parkı taa genişletmää. Bizdä hepsi biler, diskotekanın önündä vardı proekt, şindi park, şindi diskoteka ardında da genä. Biz uje orada büün fidannar uje koyuldu, fidannar tutuldu uje. Biz şindi öbür afta çekederiz, bizä getirerlär bruşçatka, da çekederiz yapmaa trotuarları orada te. То есть bu yapılêr ölä deyni, ani insan geldiynän, ancak burada gelsin, otursun, orada otursun, dinnensin, uşaklan olacek, skameykaçıklar olacek, hepsicii uşaklan geçip dä dinnensinnär, lafetsinnär, gençlär lafetsinnär biri-birlerinnän, olacek osveşeniye orada, hepsini, то есть yavaş-yavaş yapêrız, ştob insan yakışsın gelip dä bir erä, buluşêrlar da orada kendi dostlarınnan, hem dä lafederlär, pak erdä te, nicä lääzım. Valeriy İvanıç, taa bir proekt, angısı gerçeklendi geçän yıl Beşalma küüyündä, hem önemli bir proekt. Açıklandı bir problema, angısı yıllar boyunca Beşalma küüyündä vardı hem var. O suyun kalitesi. Beşalmanın merkezindä bir su borusu yapıldı, bir büvet koyuldu. Ne kadar büün insannar kullanêrlar bu büveti, hem etiştirer mi su paklanmaa, ne verilmää deyni insana? Bu büük bir proekt, hem dä pek ölä bir paalı proekt bizä deyni. Diil o kadar parası, ne kadar lääzımnı proekti. O proekt bizdä çıktı 1 milion ley kadar. Biz yaptık o proekti, o bizdä, biz yaptık büvedi, bizdä ţentrda. Bän söleyim, biz yaparkan, bän yoktu umudum, ani o kadar lääzımnı olacek te. Bän yapardık, biz, bilersin, bizdä var problema suylan, bilärdik te. Da açan analizleri hersi alar, bizä hersi sölärdilär: Bakın suyu. Bizä su sizdä diil islää, nicä lääzım olsun. Da geldik ölä bir ideya yazmaa, bir CZ vardı bizdä bir fondtu. Ondan biz aldık da yazdık onnara bir proekti. Yaptık proekti, bizim proekt geçti dä. Da büünkü gündä bän sizä söleyim, ani pek islää proekt. Bän kolegalarımnan da buluşêrım, söleyim, ani herbir küüdä lääzım olsun ölä iş. Bizdä her gün orada bitmeer insan geler her gün almaa su. Bän başka da isteerim sölemää, bizä geler dolan küülerdän, Başküüyündän, Kongazdan gelerlär. Bizdä Komrattan var, geler insannar almaa oradan su. Bizdä orada hepsi yok, biz söledik, ani problema hiç yok orada, alın. Nu, sayma alın içmää kadar te. Diil ani çeketmemez, bizdä oldu orada bir problema, bizdä biznesmennär çıktıydı orada, angısı alardı bölä işä deyni. Biz söledik, ani alın ne kadar lääzım, ama içmää kadar su. Büünkü gündä bän, bizdä her ay biz vereriz bizim муниципальное предприятие показаниелер. Bän söleyim, ani orada pek büük gider, bizdä gider 70-80 ton su geçer o büvettän dä. Onnar biz primariya kendi ödeer onnarı, no su ondan çıkêr pak, nicä lääzım, hepsinin standartlara görä. Da, normalar hepsicii var. İlkindän zordu, insan sınaşınca onun dadına, o suyuna. No büünkü gündä hepsi ondan kullanêr da pek islää sucaz. Valeriy İvanoviç, taa bir karar, angısı geldi 2023-cü yılın çeketmesindä Moldova devletinin hükümetindän. Bücet uurunda çalışan insannara zeedelettilär ay kazanç paralarını 1300-är leyä. Ama bunun var bir aması, isteeriz açıklamaa. Burada, ani erli kuvetlär uuruna bu iş için finansları vermedilär. Hem bölä proekt, bu kararın vardı bir proekt, bölä koşulları, ani bu 1300-är leyi o uzmannara, angıları erli kuvet strukturalarında işleerlär, deyelim, primariyalarda mı, sovetlerdä mi, onnar kendi bücetlerindän lääzım ödesinnär insannara bu 1300-är leyi her ay. Hükümet aldı kendisinä bölä bir karar, ani başka bücet uurlarında onnar ödeyeceklär bu paraları, ama primarlar lääzım ödesinnär kendi uzmannarına, deyelim, bu 1300-är leyi. Bän bilerim, ani Gagauziyanın çoyu primarları kayıl olmadılar bu kararlan, hem 12 danışma, eer bän dooru tutarsaydım aklıma, 12 primar açıkladılar kendi diil kayıllıını bundan. Söleyip, ani bizdä yok para, biz yok neredän alalım bu parayı, ne istärsiniz yapın, biz yapamayacez bu işi. Siz dä bu primarların arasındaysınız. Büünkü durum ne soy? Çözüldü mü bu soruş, hem siz bu programayı gerçeklemää başladınız mı şansora? Bu, te bän çeketmedä söledim, 12 yıl işleeriz, ama bän, demeer, çok işlär eni üüreneriz. Ani bölä işi yapmaa deyni bizdä, ani bän büün işlärkän primar, var nicä yapayım, o zaman bän dä bir распоряжение kimäsä kaldırmaa te. Bu kimäsä kaldırmaa deyni, lääzım göstermää, neredän var nicä almaa o parayı te. Açan bizim yukarda oturan kişilär bölä işleer, bölä soruşu açıklêêrlar. O pek islää işti. Biz iki yıldan da diil 1300 olsun, daje 2000, yok probleması hiç. Annamaa lääzım prosto başka iştä, ani neredän o parayı almaa. Bizim Beşalmada, te biz esapladık bizim buhalterlär, 600 bin ley etişmää işindä o bütün yıla mı? Bütün yıla 600 bin ley. O bizä deyni büük para te. Küüyün büceti ne kadar? 9 milyon. 9 milyon. 9 milyon. 600 bin şindi bizä lääzım. Onuncu payı. 9 milyondan da biz onnara 7 milyon zeedesinä gider zarplata. Şindi biz taa da zeedeleyecez bizim заработные платы, no almaa da yok neredän. Bizdä olmadan bir yılda biz zeedelendä bizim kendi gelirlerimiz taa 600 binä. Onu, o için bizdä bu büük problema var. Şindi, sanêrsın, şindi пока hepsicii taa durgunêr, bizdä şindi biz bulunêrız beşinci ayda te. No açan biz etişeriz o dokuzuncu, 10-uncu ayda, olacek pek büük problemalar. Bizim bücetlär yok, olmayacek, ne para ödesin. Bizdä etişmeyecek prosto, diil ani istämeeriz, bizdä etişmeyecek. Biz уже danıştık, Kişinöva danıştık, ama bizä otvet geldi, ani para olmayacek. Bizdä var уже otvet, angısı geldi. Ama kararı, izini yapın. Ama kararını lääzım biz yapalım. Da te şindi büünkü dä durêrız, biz şindi lääzım te neredänsä o parayı bulmaa, naşey ili satmaa, naşey bir, ili dä naşey kesmää, hiçbir şey, no, neysä, уже kesmää dä yok neredänsä. Bizdä iki yıl, biz kalktı, bu şauklar kalktı, gaz kalktı, biz orayı уже harcadık, taa çok para harcêêrız te. Orada verilmedi bir şey para te bizä, primariyalara verilmedi para, sadiklär uuruna verildi, primariyalara verilmedi. Biz onu kapadık. Bizdä şindi taa bunu da bizim koydular üstümüzä. O iş olacek pek zordu. Da bän duyêrım, ani dokuzuncu, 10-uncu ayda bu yılın bizdä olacek çok problemamız bizim vermää, zarplata vermää. Valeriy İvanoviç, bän dooru mu annadım? Bu 1300-är ley şindi ödener. Ama ödener bu yılkın bücetindän alınêr. Dooru. Yılın sonunda bücettä olacek boşluk. Dooru. Biz açan büceti принимать ettik, biz ettik, geçti ay, dekabrda ettik biz o zaman. O zaman bu taa yoktu. Bizä bunu verdilär, nasıl verdilär, fevraldä, всё, çeketin. Biz şindi kanonu yok nicä yapmayalım te. Ani biz lääzım o kanonu yapalım, no biz etişeriz o vakıda, ani insanda olacek te, te burada yazılan, o lääzım kabletsin 5000 ley, no insan kabletmeyecek, tak biz onu verämeeriz. Diil ani insan, biz insana hep yazêrız, ani te bu ay lääzım 5000 ley kabletsin, bu ay lääzım kabletsin 6000 ley, no biz sama o parayı verämeeriz. Bän bilmeerim, naşey düşünerlär orada te, no bu problema diil sade Gagauziyada, bu problema bütün Moldovada. Bän sanêrım, ani hep lääzım olacek bu soruşa geeri dönmää, da nasıl bu soruşu kapamaa. Bizdä 600 bin var, küülerdän yanında taa çok probleması var, taa büük summaları var. Da te büünkü gündä, büün kimnän dä biz lafetmeeriz, kolegalarlan, çok probleması var. Demek, biz пока harcêêrız şindi paraları, naş var te bu bizdä bücettä. A sora olacek çok problema. Valeriy İvanıç, Gagauziyanın ofiţial saytında verilän informaţiyaya görä, Beşalmada büün registraţiyada bulunêrlar 87 ekonomika kurumu. Hepsi mi bu kurumnar büün çalışêrlar? Kaç insan, kaç yaşayan küüdä işleerlär? Kaçı bekim başka küülerdä işleerlär? Çünkü biz bileriz, ani ölä kurumnar da var, nereyi insannar gidip gelerlär başka küülerä. Hem bana büün pek meraklı, bu insannarın sayısından gençlerin proţenti ne kadar acaba? Bizdä, если bakmaa, bizdä nicä propisanı kişilär, bizdä 4700 kişi var, hepsi propisanı Beşalma küüyündä. No, biz annêêrız hepsicii, ani naş yazılı kiyatta, onnar hepsi insannar yok küüdä. Bizim büünkü gündä, kışın, yazın var bir razniţa, no bizdä olêr 3200-dän 3600 kişiyä kadar, angısı bulunêr küü içindä. O insannar, angısına giderlär başka erä, Komrata mı, neredä işlemää, ama gelerlär burayı, bizim küüdä yaşêêrlar. 1000 kişidän zeedesi bizdä yok küüdä. Onnar gittilär, uje dä yok burada. Gençlärlän, если biz bakmaa hepsi, işte o 3500, biz söleyecez, kişi kadar, bizdä olsun 500 kişi. Bän söleyim gençlär, которые 18 yaşından, bizdä te olsun 35 yaşına kadar. Te bu. Bän uşak hem dä şkolayı, okulu poka katmêêrım. 18-dän te bu 35, bu 40 yaşına kadar. Te o gençlär te. Angısına büün işleerlär, angısına büün savaşêrlar kazanmaa te. Bizdä sayın 500 kişi kadar. Bizdä var, bän söledim, da 600 pensioner var. A var te bu, var insannar, angısı te 40-tan 60-a kadar te onnar. Hem dä var bizdä okullarda. Demäk, hepsi toplanacek 3500. Bizdä olêr где-то, kaç orada, 10-15% kadar gençlär te. Angısına şindi hem kaavi erindä bulunêrlar, lääzım işlesinnär te. İşleerlär mi küüdä? Var mı iş erleri? Küüdä yok o kadar çok iş te var, işleerlär, çoyu da işleerlär. O 500 kişidän bekim işleer bir 50-60 kişi kadar küüdä te. Bölä hepsicii giderlär. Neredä Komratta, neredä Kongazda giderlär, şveyni var. Komratta çoyu işleer, Fucikurasında, başka erlerdä var te. Var Kişinövda çocuklar işleerlär, gelerlär aftanın bitkisinä burayı. Var iş, bän söleyecäm, ani büünkü gündä var nicä iş bulmaa te. Başka soruş, ne onnar ödenecek, o uje başka soruş te. Kayıl olaceklar mı onnar o erdä yaşamaa hem işlemää küüdä? Valeriy İvanıç, bän boşuna sormadım, kaç insan büün var Beşalmada hem angıları onnardan işleerlär, işleerlär mi hem kaç kişi onnarın arasında gençlär. Çünkü bir buçuk afta geeri geçti Gagauziyada seçimnär. Bän girdim Merkez seçim komissiyasının dokumentlerini aaraştırdım da gördüm, ani seçicilerin arasında 2234 insan Beşalmada vardılar, sayılara görä. Seslerini verdilär 1400 insan, 1403 insan. Buradan aldıynan 900, 800-dän biraz taa zeedä insan, angıları pay almamışlar seçimnerdä. Bu nışannêêr onu, ani insannar pay almadılar, çıkmadılar seçimnerä, mi osa bu insannar yok mu küüdä? Analiz yaptınız mı? Biz sade istettik, te o kişilerdän te bu arada bir 500 kişi kadar vardılar küüdä, no insannar çıkmadılar. Vardı hepsindä başka çok düşün, neçin onnar çıkmêêrlar, neçin onnar istämeerlär çıkmaa. Biz şindi onu uje açıklamayacez, no bir 500 kişi kadar, ani vardılar küüdä te, ani var nicä dä çıksınnar, onnar istämedilär. Bizdä ölä seçimnerdä vardı, çıkêr 1500, 1600 kişi kadar çıkardı herbir seçimnerdä. Vardı insannar, angısı istämeer bir seçimä çıkmaa. Vardı insannar. No vardı insannar, angısına gelämedilär. Vardı çoyu, kim işlämiş Kişinövda, kim neredäsä dä gelämedilär, çoyu var, çoyu birkaç vardı, senin Приднестровьедä как раз bunnar studentlär vardı, hepsi gelämedilär, o günü gelämedilär evä. Var, o iştä te bu bizdä oldu, 1400 kişi kadar oldu. Te bu 800 kişi bizdä, deerim, te o pay oldu, ani birazı istämedilär çıkmaa, çıkmêêrlar, a birazı da angısı da yoktular küüdä o günü. Bän neçin sordum bu soruşu? Biz bileriz hepsimiz, ani verildi ölä bir karar, seçimnerin önündä primariyalara düzsünnär kendi sayılarını, yaşayannarın sayılarını, geçän yıl, geçän seçimnerlän uydurarak Beşalmanın seçicilerin sayısı kaç kişiyä azaldı bu yıl? Bizdä, если bakmaa, bizdä var te spisoklar, veriler Kişinöv tarafından da, bizdä orada spisoklarda vardı 3700 kişi. 3700 kişi vardı. Biz açan çekettik spisoklarlan işlemää, bizim bu vıborlarda primariyalar yapêrlar o spisokları. Biz açan çekettik işlemää o spisokları, biz çekettik onu azaltmaa. Var insannar, çoyu uje yok burada, çoktan yok burada. Da biz dä işlää, işlää, biz kaldık 2230 kişiyä kadar kaldık. İslää azaltmışsınız bir buçuk binä. Bir buçuk bin kişi, bak, onnar yoktular burada deyni. Biz gördük, onnar te gelmeerlär dä. Biz bakêrız, nasıl olsun te spiski realnıy. То есть o koymamaa orayı kişilär, angısına уже yok 15 yıl, 10 yıl o gelmeerlär burayı. Onnar bizdä propisan, onnar yok burada 10, 15, 20 yıl уже gelmeer insan burayı. Biz onda уже kendimiz даже tutmêêrız aklına o insanı. Onnar vardı. Vardı, sora çok var, bilersiniz, bizdä naşı taa çok problema çıkardı. Bizdä o açan olêr Kişinövun sayıları, orada var kişilär, sora ne çok ölülär orada vardı. Deyni olêr ölä, ani var çoyu insan ölä diil bizdä burada. A ölä Ukraynada, ölä Rossiyada. Da bizä getirmäzlär onun dokumenti, свидетельство о смерти. Onnar kalêrlar orada te. A şindi biz açan yapardık o spisokları, biz bileriz, ani уже insan yok, уже yaşamêêr. Biz onu da çıkardık, pakladık, oldu spisoklar, te, nicä söleer, реальный список, angısına büünkü gündä insannar var nicä çıksınnar da büün seçimni versinnär, zerä onnar burada bulunêrlar da. Biz bileriz, ani kär büün Beşalma küüyündä geçti gözäl bir olay, hem bu ölä bir olay, angısı adet şansora oldu, yaşlı insannarı kutlêêrsınız yılda birkaç sıra. Büün dä bölä bir gözäl yortunuz geçti. 65 yaşında insannarı mı kutladınız büün? Bizdä kaç insan var bu yaşta, hem onnara bu saygı gütmäk adeti neredä, ne zaman, neredä peydalandı? Bizdä уже o gider edinci yıldı. Biz her yıl, yılda iki seret, bir seret mayın 9-una toplêêrız. Bizim в честь праздника 9 мая, Дня Победы, hem dä oktyabrın 1-si içindä. Biz her yıl, bizdä var küüdä işleer совет старейшин, aktivno pek insannar işleerlär, bizdä var onnar, angısı da postoyanno bizä gelerlär, her sene naşı lääzımsa, çıkêrlar bizä onun soruşlarınnan, onun problemalarınnan. Da onnar her yıl, yılda iki seret biz, onnar düşünerlär. Te biz şindi topladık bu yıl 65. Geçti yıl, o 2058-in duuması. Biz geçti yıl topladık 2057-nin duuması. Her yıl biz toplêêrız ikişär yılların, angısında da olêr 60, 65, 70, 75, te o yılları toplêêrız. Te o insanları toplêêrız, sora bän söleyecäm, ani te büün bizdä bu iş oldu. Bizdä orada toplandık, vardı 40 kişi. 40 insan toplandılar. İnsannar pek sevinerlär. Bilersin, orada var hepsicii bir yılda. Onda kendi bir klasa gitmişlärdi. İnsannar buluşmamışlar, 2-3 yıl buluşmamışlar. Ne taa gençliindä buluşarmışlar, bitki vakıtlar insannar zordu buluşmak. Şindi orada buluşup da onnar insannar lafederlär, biz sorêrız, bu bunnan bir klasta, bu bunnan bir klasta. То есть insannar pek sevinerlär bölä işä. Bunnar biz koyduk bir sofra, bizim ne kadar kufetimiz vardı. İnsannar pek sevindilär bu işä. Biz bunu уже bizdä oldu şindi tradiţiya. Biz onu ötää dooru da gidecez ötää dooru da. Valeriy İvanıç, genä dönerim yaşayannarın sayısına. Aklıma geldi bir soruş. İlerdän taa olardılar ölä günnär, ölä dinnenmä günnerini, cumartesi, pazar, Beşalmada, açan beş-altı düünä kadar vardı bir küüdä. 2022-nci yılda kaç aylä acaba kuruldu Beşalma küüyündä? Bizdä var nicä bu işlän soruştan sölemää, büük zordu, büük problemamız bizdä insan taa çok ölä, çem duuêr. Bizdä geçti yıl öldü 36 mı, 37 mi kişi öldü geçti yıl. A duudu bizdä, sayın, 13 mü, 15 uşak duudu. Sora annêêrsın, o bu pek gerçektän büük sayı. Da, büük problema bizim vardı. Bizim, siz annêêrsınız, naşta hem çok problema, bizim insan, gençlär, angısına şindi uşak var nicä yapsın, onnar çoyu gittilär. Burada kaldı az kişilär kaldı, bu işte bizim ihtärlar burada hepsicii. Bizdä bu büük problema Beşalmada уже bu açıldı. Bizdä, ani, bir 7-8 yıl öncä, açan bizdä taa zeedä ölelär, çem dä duuêrlar. Düünnär dä bizdä var, düünnär yapêrlar, no, incestän ileri olası, herbir cuma, cumertesi, pazar, var nicä yapsın, afta arası da yapardılar, zerä var lääzımdı, çok vardı. Şindi onnar azaldılar, pek azaldılar da. İnsan yaparsa da, çoyu da yapêr, kısadan yapêr, zerä zor vakıtlar da. Уже ölä büük düünnär, düün siirek olêr da. Valeriy İvanıç, taa bir soruşum, yaklaşêrız programanın sonuna. Beşalma küüyünün yaşayannarı herzaman kendi musaafirciliinnän ayırılardılar, herzaman kendi can sıcaklıınnan ayırılardılar, musaafirleri sevän insannar. Ne saklamaa, biz bileriz hem göreriz, ne kadar musaafir gelerlär Beşalmaya, hem nesoy onnar karşılêêrlar, nesoy duygularlan onnar giderlär küüdän. İlerlederäk musaafircilik temamızı, isteerim büün açıklayasınız. Bu 12 yılın süresindä biz bileriz, ani Beşalma küüyü başarılı oldu kendisinä dost edinmäk tarafından da. Bu kardaşlık kasabaları, halklararası başka devletlerdän gelmä. Kaç kasabaylan büün dostluk eder Beşalma? Hem bu baalantılar ne kadar sıkı hem faydalı büün küüyä deyni? Bizdä var ilk bizim baalantı olduydular taa 2010-cu, 2011-ci yılda, o bizdän Bolgariyadan te. Var orada bir küü, Bolgarevo küü. Orada gagauzlar yaşêêrlar te. Biz onnarlan uje çok yıllar biri-birimiznän barabar, onnar bizä gelerlär, biz onnara gideriz te. Şindi biraz 2 yıl kadar, 3 yıl gelämedilär te, bu açan çeketti kovid. Te bundan oldu problemamız te. Da gidämedik te biri-birimiznän. Ama ölä biz barabar büündän-büün açıklêêrız, büündän-büün lafederiz. Bän oradaydım. Bir ay kadar yok, bän oradaydım. Biz gittik oraya, buluştuk biz orada benim dostumnan, primarlan oradan Georgiylän, lafettik onunnan. Saalıksaydı bu yıl uje bu kovid hepsi bitti. Saalıksaydı biz lääzım yapalım buluşmak, ştob genä insannar, biz gideriz oraya, insannar kableder bizi, onnar gelerlär buraya, biz burada kablederiz, göstereriz. Naş bizdä var gözäl, gittiynän orada onnara gösterelim. O pek islää bir baalantı iş, angısı lääzımnıdı, angısında biz buluşêrız gagauzlarlan, bizim Bolgariyadan gagauzlarlan, bizim dilimiz bir türlü, bizä kolay onnarlan lafetmää, pek uyêr bizim onnarlan lafımız var nicä sölemää. İkinci baalantı da bizdä oldu Turţiyadan bir büük kasabaylan, kasaba Kapaklı adı. Onnar bizä kendilär çıktılar, onnar gördülär, bizim küüdä var bölä çok Kapaklı vardı. Da neredän nicä bu çıktı, da onnar bizä çıktılar, bu, ne isteerlär, biz gittik orada yaptık, onnarlan da baalantı yaptık da. Biz onnara, bizim Somucunun uşakları da gittilär bir oraya oynamaa, bizim tanţıvalnıy. То есть onnarlan da şindi savaşêrız genä, orada diişildi primar da şindi. Nu, savaşêrız ondan da şindi genä bulmaa, buluşmaa genä dä, ştob taa dooru onnar gelsinnär bizä, biz onnara. O kulturnıy var obmen. Biz gittik orada, bizä gösterdilär çok işlär, eni orada naşey yapıldı. Pek çok işlär var naşey üürenmää onnardan. Da göstererlär bizä, biz naşey göreriz. Sora savaşêrız bizim burada da onu yapmaa da. O pek lääzımnı işti. Kulturnıy obmen dediniz dä, kulturayı biz büün lafetmedik programanın süresindä, onuştan kısadan isteerim annadasınız bu iş için dä. Kulturaya da çok önem veriler. Genä başladılar sık, dayma-dayma konţertlär geçmää, Dom kultura büün ii halda bulunêr, konţertlär geçerlär, oyun kollektivi var, folklor kollektivimiz var. Ani Gagauziyada, Gagauziyanın bir yortusuna ya da Moldova devletinin bir yortusuna ya da halklararası bir festivalä Beşalma var neylän gururlansın hem temsil etsin kendi kulturasını. Bizdä var küüdä dom kultura var. Te, uje insannar bilerlär, gördülär, bizdä bitki 3-4 yılın içindä çok oldu izmeneniya orada te. Bizim dom kultura, bizim dom kultura, ani sölemää, ikinci soluyu aldı te. Biz o dom kulturada bir direktor diişildi, biz o yazdı, birkaç proekt yazdı. Biz primariyaylan yazdık birkaç proekt, biz orada aldık, eni oborudovanie aldık, orada aldık video aparaturalarını aldık, zvukovoy aldık, muzıkalnıy aparatura aldık. Yaptık orada bir, neredä yazmaa audiozapisuющая studiya yaptık orada te. Orada şindi bitki naş biz te iki proekt daje yaptık. Birisindä biz yaptık, sţena yaptık. Bizdä sţena yoktu, perdelär hepsicii taa kaldı, 30-40 yıllık işi koyduk, hepsicii eni perdelär oldu, hepsicii sţena bütünä yaptık hemdän. Şauklar diiştirdiniz mi? Şauklar, sţena da bütünä diiştirdik. Şindi bizdä yaptık, bizdä foyeda, bizdä vardı problemamız. Yaptık, orasını yaptık. Şindi geçti yıl местный капложениедän bir parça parasını koyduk dışarına. Dışarından onu hazırladık, ani şindi havalar açıldıynan onu boyamaa, açık olsun, gözäl olsun dom kultura. Bizdä var orada tanţıvalnıy kollektivlär var te, Karanfil te var, vokalnıy kollektiv var, Uygunnuk te var, folklornıy kollektiv, neysä bizim var te. Bizdä var orada uşaklar gelerlär, biz göreriz, ani uşaklar isteerlär. Havez. Havezlän gelmää. Bän pek sevindim, ani orada oldu bir komanda, angısında bizim kulturayı çekettilär hemdän derindän kaldırmaa da. İnsan da bizdä olêr ayda bir, iki ayda bir, ama olêr büük konţertlär olêr. Bizdä şindi, bizdä bu ayın 6-sındaydı bizim yortumuz, klisenin yortusu, küüyün yortusu. Pek büük islää bir konţert yaptılar bizim genä dom kulturanın rabotnikleri. Dün bizdä praznikti, genä yaptılar. Bän o işi pek sevinerim, ani tölä bir komanda toplandı orada, angısına uyêrlar. Bizi dä, beni dä deputat da sayêr, brakmêêrlar hatta da hep naşey isteerlär yapmaa. Debeştirerlär. Debeştirerlär, o pek islää işti. Valeriy İvanıç, ama var bir problema küüdä. Programayı hazırlanarkan, Beşalma küüyünün saytı işlämeer, enilenmeer, yok uzman mı, yok finans mı, neçin ilerlämeer saytın işi? Bizdä vakıdında biz açtıydık bizim saytımızı, 5 Almanya hem dä. Sora biz o saytı kullandık 2 yıl kadar. Kullandık o saytı. Söleyim doorusunu, ona lääzım bir kişi, angısı lääzım ondan zanaatlansın da. Bän o 2 yıl kendim onu kullandık, savaştık da hep nasıl olaydı eni informaţiya. Yok, biz hep savaşardık onu açmaa, hep koymaa nasıl. Herseet olmadı. Da tölä o kaybeldi. Şindi bizdä, biz istämeyelim, bukvalno bir ay kadar geeri bizdä hemdän açtık saytı. Bizdä genä bir, bizim gençlär için yazdılar bir proekti, angısına görä bizim açtılar küüdä bir sayttı. Genä beşalma.md. Şindi bizdä, biz onnarlan buluştuk, pazertesi günü şindi buluştuk, onnar bizä verdilär onun loginnarını, parollarını verdilär hepsicini. Şindi biz düşüneriz bu işi, ştob genä olsun, olmasın ölä kapanma, lääzım bir kişi kiminsä üstünä onu koymaa, bizä annamaa, ştob etiştirilmeer. Da kim kişi o saytlan заниматься olacek, koyacek te hepsi novostleri, hepsi naşı olêr te, даже решениеleri naşı olêr, primariyanın, sovetin olêr, hepsicini lääzım oraya koymaa. Orada saklamaa yok naşı, ani koymaa hepsicini oraya, da onnar dursunnar orada te, orada hiç yok probleması. Sän görsün te naşı olêr te. Biz mutlaka bu problemayı da brakmayacez raata, izleyecez. Çünkü gerçektän bunnar önemli işlär. Hem bir informaţiyayı başladıynan aaramaa, Beşalma küüyündä informaţiya yok. Bölä telefonu açıp biri-birlerimizdän sade üüreneriz. Valeriy İvanıç, programamız yaklaştı kendi sonuna, ama bän yok nicä sormayım sizä taa bir soruş. Güzä erli organnarın seçimneri. Neetlenersiniz mi siz dördüncü sıraya vermää kendi kandidaturanızı primar görevinä? O seçimnerä taa var vakıt. Biz taa, bän büünkü gündä yok nicä даже bir şey söleyim te. Bizdä var kendi ilkinä seçimnerimiz, şindi var. Taa bir geçirelim o seçimneri. Ondan sora уже hepsicii olsun, vakıt gösterecek. Yaklaştıynan güzä, bän уже gelecäm, ozaman da söleyecäm, açan bän kendim уже düşünecäm kendi duygularımı. Var taa çok problemalar, angısını biz yapmadık, angısını lääzım şey etiştirmää, o güzä dä yapmaa. Ondan sora biz уже buluşêrız, düşün taa yakın. Da bän ozaman söleyecäm bu sizin soruşlara bir otveti. Ozaman seçim kompaniyası taa başlamadan taa bir kerä Valeriy İvanıç mutlaka lääzım gelsin programamıza, açıklasın kendi neetlerini. Saa ol, isteerim sölemää sizä, ani çevirmediniz bizi geeri dä kayıl oldunuz programamızda katılmaa. Sizin var kolayınız büün siiredicilerä, yaşayannara da danışasınız. Paalı beşalmalılar, paalı gagauzlar. Hepsinä isteerim sölemää, olsun sizin saalıınız, olsun sizin yandakı kişilerinizin saalıınız da. Hem dä hersi olalım biz birliktä. Bän te bunu isteerim sizä. Biz birliktäkän, bizdä hepsi islää olacek. Saa olunuz, ani büün bilä bizimnänsiniz. Saa olunuz, Valeriy İvanıç. Saygılı siiredicilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani «Koridorı власти» programasında büün bulundu Beşalma küüyün primarı Valeriy Moş. Hepsinizä saa olasınız, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.